KT Channel pan mimal kim kong mawh hi. Hih daninah Pasian phatna le biakpiakna a zatna mun uhah CCTV ci mai ni maw? Tuate koih zihzeh inah tuate pen a mawkmawk hi lo maw? Hih dana amau i zaihna pana tua gentehna a mi mat nop uh, ahih kei leh tua nu tua pa pen amah tua a zumpi a ci ni a min uh dawk ziauziau hi ci ve. Tua hi ciang a min uh dawk ziauziau hi cianga a mat nopte bang uh hihte lakah pai hi leh pen amau ciaptehna khat nei dinginah hih hi ei cin tua pen zui suak pah ding maw? Tua hi mun khempeuh ah CCTV om, kikhopna sungah zong om, tua ciang biakinn pua ah, lampi ah, mun khempeuh ah, pulpit nangawnah koih zihziah hi ci. Hih pen ei koih hi lo inah, gentehna in ei biakinn bang hi leh en koih ding hi lo, kumpite in koih dingin tua pen mitsak maw, khak maw, tua dan i hih leh kumpi phal loh, kumpi langpang dan ang tuat dei cianga thung hong koih ding hi pah hi maw? Tua hi cianga biakinn i Khristian hih ding pen phal napi in om ding phal inah a hiang sumpi don ding khawng phal lo maw? Sumpi don ding khawng phal lo inah tua cianginah kumpi a langpang nuamte a dinginah tua pen lem lo ci ni maw? Kumpi a langpang nuam, kumpi langpanna a biakpiakna kizat khak ding cih dan maw? Tua pen deih lo uh. Inah tua cianginah sumdon phal lo ahih maninah i sawma khat khiat zong phal lo uh ci ei ve. Sawma khat khiat zong phal lo in tua takte sumpi don zong phal lo. Tua dana lungdamna thu gen ziau ding tua bek phal uh hi ci ei ve. Tua hi in a hianga i gawtna ci diam maw? Gawtna pen thuak veve uh ci ni maw, dena i gensa dana. Inah pastor khat bang pen thungkia inah a thungkiatna hang pen bang danin a gen uh hiam cih leh i thupi het lo ve. Sunday school i naupangte Sunday school nipi ni maw? Tua hilh hi cih dan maw? Tua cianginah sawma khat khia hi cih khawng tua thung kiasak uh ei ve. A hiang tua dana ahi uh hanginah hih Sen gamah pen thu um mi pen khang semsem, khang semsem hi ci. Tua a siapa uh pen kum kua bang thungkia dinginah gel uh hi mah ta se leh a mipite le pawlpi upa tengin pan la semsem zaw inah tua tungtawninah lungdamna thu a um mi kibehlap semsem hi ci-in a gen uh hi. Inah tua khit zawh sawt lo inah hih daninah gawtna om inah ni sa lua ci. Tua hi ciangah hih nu bang i muh banga a khedap pen na na tui. Hih dana i muh dana mawtaw nangawn zong maw a pei na na tui inah a paipaina hih dana khau nei inah pai duadua liang ci ve maw? Tua hi ciah hih pen bawl tawm hi vet lo maw? Khedap pen amau i zana silina tui a diah uh inah tua pen zingsang ciang a et uh cianga na ton gawp ahih cianga neu maw? Sik khawng bang pen tui buak inah a so velvel hi zaw mawk ahi ve maw? Inah tua hi cianga hih banga cycle pei khawng zong hih dana om gawp. Tua cianginah khat pen nisat laitaka a vah le a khedap kiman daldal ci maw? Mipi in bel haksatna thuak lua. Mipite na bang ci hiam cih leh tua hih nisat dan lawmlawm pen lamdang mahmah hi. Ci-inah kum 50, tuma kum 50 in zong hih daninah a sapian om inah a hiang tua dan zahzah inah sa lo hi ci uh hi. Baih lo tak ding ahi ve maw? Ei tua zah lo zong pen gim mahmah kisai ciang maw, khualum bang pen khuadam hi le puan tungsilh kisilh beh thei inah a dan khat om kici ahi ve. Inah zong hi takpi in a hiang tua kawmkalah amau pen khualum hi mawk inah khua-ul bang uh tolh ngekngek. Khat pen cycle tuang dinginah a tut le tut phah na sa luai cia maw, ding zal. Tua hi muh dana maw, khauh pai veve tak ahi ve. Sat cih taka bel sa. Hihte khong bang kitat hi bang pen a mai pen puak keukau liang ci ve maw. Tua hi muh daninah tua cianginah sun laitak sanginah amau pen zan khawng nuamsa zaw. Tua cianginah solar koihte khawng le lampi a lam meite khawng bang zong kangtat mang hi ci maw. Lamdang sa veve uh. Hih pen pawlkhatte in ah Khristiante i bawlsiatna hang ahi kha tam maw ci-in ah ngaihsun uh ci. Ahi hangin ah kumpi lamte in bel hi lo e, khuahun zui hi lel hi cih dan bekbek a amau pen leitung pilna vive tawh maw, Pasian nasep dan a tuat thei ngiat lo uh ci ni maw. In ah hih dan a mipi in ah gentheihna thuak a si zong om veve uh maw, amau zong tampi tak mah si veve. In ah tua ciangin ah sangkahte bang pha deuh pen bel buai mahmah uh ci maw, sun sunga sangkah theih nam hi ngiat lo ahih ciang maw, ni sa lua. Tua ciangin ah a zaw deuh in ah tai inn bang hi leh inn nuai lampangte maw. Tua ciangin ah zan ciang bang hi leh inn pua khawng a lum ta leuleu cih dan maw. Inn sung hi leh mah tai ahih ciang lum hehu leuleu dan ahi ve. Tua ciangin ah a lupna khiang vawh hi dan a pangka koih in ah tua khawng pei kawmkawm maw. Tua ciang pawlkhatte tui a kidiahsa tua dan a lum. Tua dan nangawn a Sen gam ah haksatna tung in ah, tua ciangin ah sangkah laite bang pen hi leh a sung uh nim, a luak uh suak in ah zong lum thei mel lo, khualum lua pen ning. A tut hi siat nangawn uh zong khua-ul a luang a luang maw, mai sung pan vua. Tua hi in ah amau zong amau tawk a pen buai mahmah cih loh theih bel hi lo maw. In ah tua ahih ciang a pawlkhatte leuleu bang pen ahih leh hih inn lim i cih maw, Zomite in inn lim i cih leh inn tual i cih, tua khawng a puanbuk lam ziau in ah tua khawng ah va om uh ci zazen ahi ve. In bangbang zong hihte khempeuh pen Khristiante a bawlsiatna hang hi a cih lian lo hang bel hi hamtang kha ding hi cih bang kei bang ka upmawhna maw. Pasian in ah a mite pen itin hong kei liang leh Pasian cihtak ding hi lo ahih ciang maw. Tua ahih ciang a ei leitung mite in zong i nute i pate nong hun mah bang a i tate zong pen hong mahmah hi hang maw. Tua ahih ciang a Pasian in zong pen a tate amah a um, a thu um mite pen hun cihtak mah hong hung hi cih pen kilang ahi ve maw ta. Tua ahih ciang a Sen gam ah pen hih zah a buaina a tunna pen amau news khawng in ah a gen ciang a tua dan tua dan hi ci-in ah paulap tampi bel nei. Ahi hangin ah hih dan a man khawng bang pen bangci hiam cih leh khang kham mang maw, maimom khau tawh kibang mom mai khau ci maw. Tua ciang a mi pawlkhat pen tua dan a si toptop, tuk toptop maw, tuk vatvat ci zaw ni. Tua dan a om thei. Tua ciangin ah a hudik uh sa lua, lum lua ahih manin ah a hudik zong haksa sa cih dan om. Tua ciangin ah lei nuai lampang theithei ah om uh cih khawng zong gen uh maw. In bangbang ahi zong Pasian in bel a mite a kibawlsiatna mun bel nuamtak a omsak tuan het lo maw veve ah. Hih dan a haksatna a thuakna uh hangin ah misi zong pen tampi tak om in ah mun khat a om lai khawng tuk vat ziau, tua dan a om ziau tampi tak om ci. Tua ciangin ah hih numeinu bang pen awng gawp hang gawp ahi ve maw. In ah mun khat a ka din hi ciat nangawn zong ka khua-ul luang ngekngek. Tua bek tham lo hi ka khedap nangawn lei ah kimat. Bang hang a hih zahta khua lum liang zazen a hiam ci. Khatnu bang pen mawtaw tuang dia hawl dia pai le tutna na sa lua leng kha. Sa lua maw, ka laisai baih sa vet lo maw. In ah ka laisai kel tuang zong pen hi mahmah kei, hih zong ei zakzak liang oi. Nisa khawng a koih mawk takin a baih mah dia maw taw. In ah inn nuai khawng ah, inn lim khawng a koih leh hoih bek dia ve maw hih dan a. Tua hi kei leh pen senpi lo ding hi. In ah hih dan a mawtaw mai khawng a puak to gawp in ah tua pen bot uh leh kikek ziau maw, nem mang ci. In bangbang ahi zongin ah hih tengah i muh hih bang khedap mat cip ahih ciangin pai dih leh lah hi thei lo. Mat cip ahih ciangin hih na dih thei, cih na dih thei nawn lo ciangin a kheguak a tai phei ciangciang ziau maw. Pen hih dan a kitam phingpheng in ah kigit zihziah maw, them khawng leh kikha ziau dih dan a om in, hih zah in ah haksatna pen thuak veve uh. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah hih a sik beel uh pen sathau koih in ah tua ciang a hih dan a kang uh kaikuang khawng maw. Tua pen dan a min pah sam lo napi in nai khat ciang maw. Nai khat khit ciang bel ahih leh hih dan a min thei hi ci mawk ahi ve. A pangkate nangawn bang uh pen luaisuk neknak maw, ui bangin lei sik ngam mel lo. Hih dan a kang ziahziah maw, aircon-te khawng ahi zongin ah, tua ciang dam lo pen tam cih takin tam ci ei. Bangbang ahi zongin ah Pasian nasemte, Pasian thu umte, Pasian a kibiakpiaknate a nawngkaisak bang gam bang gam ahi zongin ah, Pasian in pen phuba bel, phuba ci liang kei ni in ah, Pasian in a gawtna bel thuaksak hi maw. Khualum luatna hang le huih kham lohna hang a hih dan a si ziauziau uh ci mawk ahi ve. Tua ciang a i huih dik zong pen Topa hong piak hong kop hi in ah. Tua ciang a hu pen hong kawm kei leh a man ziau ding hi ve. Tua ciang a tuate lakah Topa in tuni tan hong kepna pen nakpi takin nuam hang in. Maw taw. Pasian mite a bawlsiate bel ahih leh hih dan a thuak uh zong pen Pasian in a mite it lua mahmah ahih manin ah, thuaksak hi kha ding hi cih pen lametna om ci ni maw, upmawh huai ci zaw dih a maw. I mawk in ah bangbang ahi zongin ah Pasian in bel a mite nusia ngei lo, Pasian a mite awlmawh lo a omsan ngei lo mate. Tui tawh kibuak ziahziah a zong bangmah ci lo lai mate. Khualum sa lai. Tua banah hih tengah Sen gam mah hi in ah hih zong pen guah tam luatna hang a tui lian maw, inn tampi tak sia, mi tampi tak si. Hih dan in ah lei kicim, tua dan a tolh ziahziah maw. Tua ciang a lampi kicim, mualpi kicim cih khawng maw. Tua dan a Sen gam ah pen thupiang tam mahmah pha deuh ahi ve, hih pen mualpi khat mahmah bang a vum kik venvan maw. Pasian in bel sep lah nei vet lo. Pasian in bel sep lah nei vet lo. Hi ngiat. Ama mite a bawlsia mite pen Pasian in thei mahmah ahih manin ah Pasian mite pen i pahtawi theih kei a, i panpih theih het kei phial le zong gensia in langpan kei hamtang leng pen hoih penpen veve ding hi cih pen tuni in ah hih video tawh maw, a thak in ah kihanthawn nuam hang ei maw. In ah Pasian in sep lah nei lo ahih ciang a, a ut leh i dinna lei nangawn zong vang suksak a kiasak ziau thei. En ta, inn khawng sum khawng tampi tak deih mah ta, mihing i cia deih mai ve. I inn lam in ah ta inn that 10 khawng zong lam mah in ah, a nuai pan zin ling maw, kawhawm sungah kiasuk ziau le zong bangmah lo a mansuk ziau dih. Ei nangawn kisi tum mang ding hi ziau maw. Tua ahih ciang a leitungah pen sum le pai hi masa peuhmah lo. Pasian maipha mah zon masak tangtang ding, tua pen a thupit penpenna maw, tuni in ah a thak in ah gen nuam hang. Mite dal zawh hi lo, mual kicim khawng, lam kicim khawng, tui luan a luang duadua cih bangzah a a om pen mihingte i dal zawh thu zong hi vet lo in ah, Pasian in kul a sak nak leh a tusak, a tungsak, a piangsak hi lel mawk hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah mawtawte, ta innte, sum le paite masak lo in ah Pasian mah zong masa tangtang ni. A mite, Pasian mite i panpih theih kei, i pahtawi theih kei leh gensia kei hamtang ni cih tawh i video khum ni leh lungdam ei.